Nah, tuh yang matinya weh 2 kilo 2 kilo ini potong ini baru yang mati. Yang hidup bro masih banyak bro. Perkiraan aku mungkin dapat 5 kilo lah. Kita mancing dalam 3 jam. Mantap. Oh my. Sorry kawan, sorry. Alah, terbang dia terbang. Tahu, abon, boy, boy. Wih mak, kan ngejut sih wae. Bukan dia tuh nyangkut kangkungan. Wih mak, kok aku. Aku merah deh. Cara aja. Tarik terus mang. Sastre. Kue itu ada. Sabui. Tadi tidak atik ini. Dia petang tidak ada. Atik kalau tadi. Udah dulu mancing itu. Oke bro, jangan lupa untuk di like, komen, dan di subscribe. Nah, ketajuran betok tadi guys. Mantap. Ini dia guys. Keras terus guys. Hari tidak jadi hujan. Balik lupa kondangan. Jerigen kita belum penuh guys. Itu penuh baru balik.
Oh my my. Mama, lompat mak. Itu banyak lagi. Sorry kawan, sorry. Jangan jatuh. Keluarga lo yang sok lebih. Ada kecil ya lebih. Jadi. Oke, sekian dulu ya, bos. Terima kasih. Oke, selesai sudah mancing kita hari ini, guys. Karena ada kondangan. Penuh guys, penuh jajan. Banyak banget. Nanti hasil kita bongkar di rumah. Mantap. Oke bro, kita lihat hasilnya bro. Lihat ya, kita lihat ya. Ampun, banyak mati lah. Wah, ikan semua bos. Mati. Iya loh. Bosku, ini hasil mancing bosku. Dia kan mancing. Gimana mancing? Ayo cepat.